atunuu pele Samoa, tatou tapuai i le Atua. Ia outou vii atu i le Alii, vii atu ia outou o auauna a le Alii, vii atu ia i le suafa o le Alii. Talo mo le Agaga Paia. Ia viia lou suafa mamalu le Alii e. O lau tausiga ofoofogia ma au vavega ua alafai mai ai Samoa i fanuga lelei. E i ai lenei taeao o lou Sapati, ia foi lava le viiga i lau afio, ona o lou alofa ua le mavae lea ia i matou. O le matou talotaloga i lou Agaga Paia, e te afio mai ma mafuta mai ma e papatiso maia ia i matou, o matou tagata o le tapuaiga i lenei taeao, ina ia maua ai o matou lagona e fia vivii pea i lau afio. Ia te oe lo matou Tama Silisili Ese, i lou suafa o Iesu Keriso, ua ala atu ai le tatalo i lenei taeao. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, ua maua lea i le feagaiga tuai i le muamua Tupu i lona mataupu e 17. Ou te faitauina i le fuaiupu e 8 seia faagata mai le 16. Faafofoga maia le Afioga Paia a le Atua. Ona oo mai ai lea o le Afioga a le Alii ia te ia, ua faapea mai, Tulai ia oe, ma e alu i Sarefata, o le aai o Saitonu, ma e nofo ai. Faauta, ua ou fai atu i le fafine ʻoiai ua oti lana tane, na te fafaga ia te oe. Ona tulai lea o ia ma alu i Sarefata. Ua oo ia i le faitotoa o le aai faauta, ua i ai le fafine ua oti lana tane, o lo o fai fafie. Ona valaau lea o ia ia te ia ua faapea atu, Se i aumaia sina vai itiiti i se ipu, so'u inu ai. Ua alu ʻo ia e aumai ai. Ona toe valaau lea o ia ia te ia ua faapea atu, Se e aumaia i lou lima se fasi areto maʻu. Ona tali mai lea o ia, O lo o soifua le Alii lou Atua. E leai se poto i areto ia te au, ua na o le lutaga o falaoa i le kate, ma sina suauu itiiti i le fagu faauta. Ua ou fai nei fafie se lua, ina ia ou alu ma ou tunu ai ma maua ma si au tama tane, ma te aai ai, ona maoti lea. Ona fai atu lea o Elia ia te ia, Aua e te fefe, alu ia, ina e faia le mea na e fai mai ai, ae muamua ona e fai se potoi areto itiiti maʻu, ma aumai ai ia te au e mulimuli ane, ona e faia lea ma oulua ma lau tama tane. Auā ua faapea ona fetalai mai o le Alii le Atua o Isaraelu, E le uma le kate falaoa, e le faaitiitia le suauu i le fagu seia oo i le aso e foaina mai ai e le Alii le ua i le laueleele. Ona alu lea o ia ua ia faia e tusa ma le upu a Elia, ua latou aai ai, o ia ma Elia ma lona aiga ua tele aso. Sa le uma le falaoa i le kate, sa le faaitiitia foi le suauu i le fagu, e tusa ma le afioga a le Alii na fai atu ai Elia. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. Ma ia ia te Ia pea le viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga a le Suafa Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua tatou matua i tusi na ou faitauina i lenei taeao. Muamua le Tupu i lona mataupu e 17. Ua ou faaaogaina le fuaiupu e 14 e fai lea ma matua o lenei taeao. Ua faapea ona fetalai mai o le Alii le Atua o Isaraelu, e le uma le kate falaoa, e le faaitiitia le suauu i le fagu, seia oo i le aso e foaina mai ai le alii le ua i le laueleele. Fai mai le manatu faale-autaumafai i lenei taeao, foai ma le faatuatua. Foai ma le faatuatua. O lea ua tafa ata, ua ao Samoa, ua malie pule ma le faasoa, ua leai se toe faalogoa i le tatou faigamalaga umi o lenei tausaga. Mai le amataga o le tausaga seia oo mai le masina 11 nei o lenei taeao ua tatou aulia mai. A o se ata fiafia mo i tatou, atoa ai ma lona faagasologa o lo tatou olaga i fuafuaga a le Atua mo i tatou. O lea lava ua tatou molimau i Lona alofa tunoa ia i tatou i aso uma o lo tatou ola. E pei lava ona ou taua i le tatou matua i lenei taeao i le tusi faale-autaumafai, le ola tautua ma le faatuatua o le fafine Sarefata. I lona talimalo i so latou agai atu i le aiga ma si ana tama. E ui i le vaivai ma le faatauvaa, ae iloa lava i upu taua e le Afioga Paia a le Atua, ina ua asiasi mai ai le perofeta a le Alii. O Elia, o le tasi perofeta i ona po le tupu o Apo, na taua o ia o le Tisepi. O so le nuu e nonofo i Kiliata. A ua le iloa lelei le uiga o Tisepi, pe se igoa o le aai na tupu ae ai o ia, pe leai foi. Ua le maua sina tala i lona aiga, na o nai tala i lona faamalosi i le faiga o le galuega a le perofeta ua tatou maua. Na fai foi lana upu vavalo, o le a le ua i nisi tausaga. O lona uiga, o le a leai se suatimu i nisi o tausaga. Sa nofo o ia i le alia i Kiriita, i ona po o le oge na tupu ae ai, ona fagaina lea o ia e Oreva. Na pule le Atua i manufelelei, na ia latou fagaina lana auauna. Peitai, ua mavae nisi aso, ua mate le alia. Fetalai lea o le Atua ia Elia, sau ina alu, alu i Saitonu i Sarefata. Ona faapena lea ona usitaia e le perofeta. Ua taunuu o ia i Sarefata, ona nofo lea o ia i le aiga o le tinā ua oti lana tane faatasi ma lana tama. Talofa i le tinā ma lana faasoa, o nai mea iti mo laua ma lana tama. Ina ua faapea atu le perofeta, aumaia se vai itiiti se i ou inu ai. Faapena lea ona ia toe valaau foi le tinā, a o se fati areto se i ou ai ai. Le tinā lototele lona faatuatua i le Alii. Na ia talia le augani a le perofeta i lona lailoa i lona fia taumafa. Ua tali le tinā, o le maea ai o si falaoa o totoe ma se suauu mo ma meaai i lenei aso, ona maoti loa lea. O upu tuusao, ua faailoa e le tinā i le perofeta, ua leai se isi mea e tua i ai lona fia agalelei i le auauna a le Alii. Ua sao ai le upu, lumafale i le moana o tuafale i papa. Ua leai se mea e tua i ai. Ua fia mai le fia maua se mea e avaga ai le afio mai o le tagata o le Atua. ua la talimalo ai ma siana tama. Le a se tali a le perofeta? Le a se tali a le perofeta i le tinā mafatia ma siana tama? Pei lava o le fuaiupu e 14, ua avea lea ma o tatou matua. Le tali a le perofeta i le ua agalelei ia te ia, aua ua faapea ona fetalai mai o le Alii le Atua o Isaraelu, e le uma le kate i le falaoa, e le faaitiitia le suauu i le fagu, seia oo i le aso e foaina mai ai e le Alii le ua i le laueleele. Ua faamanuia le Alii e tauala atu i le perofeta, le tinā ma lana tama, ina ua latou nonofo faatasi i le aiga i aso e tele, sa agalelei ai ia te ia. O le tatou atunuu o Samoa i lenei taeao, e tupu mea avea ae le tupu mea e teu pea. Tatou fiafia e foai ma tatou talimalo fiafia i so o se tasi. E afea lou aiga, e afea lou nuu ma lau ekalesia i so o se ituaso. E le pine ona faamanuia le Alii ia te oe ma au ma i tatou uma, ae aua ia lo tatou le talia ma tapu ia tulaga ona ua tatou faavaivaia o tatou ola tautua. Ua le maua se mea i o tatou lima ona o lo tatou faatuatua itiiti. O lau foai i le ua fia maua le fesoasoani, o lou agalelei i so o se tasi, e faitauina ai oe ma amanaiaina ai oe i lou alofa ua le faailogalanu lea i so o se tasi. Atoa ai lou alofa i le Atua ma Lana galuega. Le tinā e le i masalosalo lana foai i le auauna a le Atua. O lana tuualalo i le perofeta, ua leai lava se mea o totoe ia i laua. Faafofogaina e le Atua le tinā ma si ana tama, ona muliai lea i le faatutumuina o mea ua faagaogaoina. O lona alofa i le tagata o le Atua. Aua ia lo tatou foai ma le masalosalo, aua e masalosalo foi mea tatou te maua ma lemu ai le tatou taulaga i le Atua. Ave mea atoatoa mo le Atua. Fai mai le tusi, o si mea iti, ua e foai ma lou loto faatuatua ma lou agaga atoa, e faamanuia ai oe e le Atua i aso uma o lou ola. E le uma manuia a le Atua pe a tatou faalogo ma usitai ia te Ia ma faia Lona finagalo o i le lalolagi nei. O le tatou foai ma le faatuatua i so o se mea, o le Atua na te faateleina mai ma faamanuia mai seia oo i le faavavau. Lona alofa silisili ese lea mo Samoa ma le lalolagi atoa, ua ia auina mai ai Lona Alo pele toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia tatou maua le ola e faavavau. Manuia lau faiga-taulaga Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa ma atunuu mamao i lenei foi tausaga. Amene. Tatou pese atu i lona viiga ua saunia. Thank. tatou faasaga atu e tatou talosaga e pei ona i ai lenei taeao. Tatou ifo ma tatalo i le Alii. Le Alii e lo matou Tama Silisili Ese, o le ou le mana ma le viiga i lau afio. O oe o le Atua mai le vavau e oo lava i le faavavau. O le Atua e leai sou amataga, e leai foi sou gataaga. O le Atua fuaa, o le Atua foi o le mataisau o mea uma lava. O oe foi o le Palealii o lau foafoaga, o le lagi ma le lalolagi atoa, o le tagata na e faia i lou faatusa paia. E maeu lava au vavega silisili ua e faia mo i matou le Alii, o lou nuu, o lou atunuu ma le lalolagi atoa. Lenei foi Sapati ua matou aulia mai. O le aso e taumata i le ete so matou aulia mai, peitai, o lou alofa tunoa ua matou maua ai faasiligamalosi, o le a mafai ai ona faataunuuina so o se faamoemoe, i so o se fatafaitaulaga aua lou Sapati paia. Faafetai le manuia aiai o Samoa atoa, mai mauga tetele e oo lava i mauga iti, i so o se matafaioi eseese i le ola tautua i aiga, o nuu ma ekalesia, ma so o se galuega i totonu o Samoa. Faafetai mo lena vaiaso ua mavae i le feagai ai lou atunuu ma so o se fuafuaga fai, aemaise le mau faafitauli eseese, faalavelave faalenatura e to faatautau mai. Faafetai i lau afio, lau puipuiga mau ia i matou, matou saogalemu ai, ma leai se tala e faaogotia ai so matou faanoanoa. Faafetai le tamaoaiga sa mai pea ia i matou i aso uma, aua fuafuaga fai o aiga, nuu ma ekalesia, aemaise foi o matou fanau lalovaoa o lenei atunuu. Faafetai le siosiomaga ua matou feola ma soifua ai lenei atunuu. E ui ina fesuisuiaiga le tau, ae leai lava se isi ua afaina ai. Po o a lava le to faatautau mai o savili malolosi, e tumau lava lo matou faatuatuaga sili i lau afio. E te puipui ma faamafanafana ia i matou i lo matou ola nei, aemaise o lau Afioga Paia ua mulitai ia i matou, ua fai lea ma sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala, saga mausali ai le mafutaga sootaga ma lau afio. Na matou faafetai sili i le faaolataga na e saunia e ala i le togiolaina o i matou, ina ia le fano se tasi o i matou, a ia matou maua le ola e faavavau. Tumau ia le viiga o le faafetai ma le faaneetaga, o le faamanu ma le pule aoao nei seia oo i le faavavau lava. Peitai le Alii e, e ou lava le mana i lau afio, o oe o le Tama alofa ma agalelei. Ua matou faaoloolomaau atu i lau afio, o i matou o se fanau ua tumu i le agamasese. Mea lava ua le tusa i lau silafaga paia, i o matou tagata vaivai ma le faatauvaa, ona o matou uiga faasausili, faamaualuga o le taufaaleaga, losilosi vale, felamalamatai, aemaise o e agaleaga mai. Avea ia lou toto e fai ma faamagaloga ia i matou ma Samoa atoa, i lou maliu ma lou toe tu manumalo mai i le oti ma le tuugamau. O le talalelei lea ua e faasafua mo Samoa atoa. So matou sala momoni, saofaga ai matou i lou malo e faavavau. Le Alii e, o le a ea se mea matou te mananao ai? O lau fetalaiga e totoina mai o faamanuiaga, viia ai pea o lau afio. Ia faamanuia Samoa atoa, mai le ao ma le sui ao o le Malo, le Palemia ma lana Kapeneta ma le Palemene atoa, le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, o Matagaluega o le Malo, o Kamupani ma Pisinisi Tumaoti, aemaise o aoaoga i totonu o le atunuu, o Iunivesite, o. o aoaoga kerisiano, e i ai malua o piula ma moamoa ma isi. Ae le gata i lea, o e ua faifaiva o tausiga o aiga, o nuu ma afioaga, ia oo i ai lau faamanuiaga ma viia ai pea lau afio. E alofagia maota gasegase uma o Samoa, aoga togafitiga ma vailaau a fomai. O lou mana lea e toe vave ai ona malolo i latou mai gasegase ua aafia ai latou ma toe teetee i tua i le manuia. Le Alii e, o ai ua mafatia i lenei taimi aemaise o e ua aafia ona o le malaga o le maliu ma le oti, ua tuua mafutaga ma e ua pele. Le Alii e, faamaise lou agaga ia i latou ua mafatia, aua o le auga lava lea e tasi o i matou uma. E ui lava ua e valaauina e toaiti, ae tuua lava i matou e toatele e faia lou finagalo i lenei lalolagi le tumau. Le lalolagi vevesi, pei ona i ai lenei vaitaimi o le tausaga, le Alii e, ia i ai lau faamalologa ma lau faamafanafanaga ia i latou ua aafia ai ona o sauaga ma taua ua faaleagaina ai le siosiomaga. Ia puipuia ai latou ma tatalo i so latou filemu. Le alu o lau talalelei i lenei taeao, mana lau upu folafola e faasafua i loto ma agaga o lou atunuu, aua le taua i lou fetalai mai e faia lou finagalo paia, ina ia matou faalogo ma usiusitai i ai ma viia ai pea lou suafa mamalu. O le tatalo lea i lau afio, ia faapaia ma faamanuia, faatasi ma talo lilo a lou atunuu atoa, e ala mai ai so matou manuia. Ia i luga ia i matou uma, ia i luga ia Samoa uma lou manuia, le alofa silisili ese o Iesu Keriso, i le ma le mafutaga paia nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.